channel. Di video kali ini, saya tampilkan cara saya bermanuver untuk mengeluarkan tongkang Danung 73 yang berada di sisi dalam di loading port Pantai Kuari Jati, Malaysia. Ini bisa pasang tali pendek dulu. Tali satu tali pendek dulu. Karena Mas tunggu jauh dulu. Aja. Jauh-jauh dari dulu ya, karena tali kecil itu kalau dia putus nanti. Kru di tongkang mau naik semua ke sini kah? Oh, oke. Iya, lama betul bang. Boleh pergerakan mundur. Aja kopi. Hasan. Sudah di ruang 16 terima kasih. Tongkang baku anu ya, baku apa? Mepet sama tongkang sebelah ya. Mepet tadi boleh keluar ya, mepet dikit ya. Aja. Sudah terus bergerak betul ini. Gerak sekitar sudah 3 meter ke belakang. Aja. Kita kecil ya, Ken? Apa sama-sama sini. Hah? Tunggu dulu, apa? Ada tali nih menyangkut ini, nyangkut sama tali layarnya 8. Aduh. Nah. Lepas, belum lepas. Dibayar nggak? Gimana, Mas? Saya kan gimana? Tunggu, masih paku ini. Tahu tarik ini. Nyangkut di mana dia? Di anu kayak di tayar kah? Di dapur ya? Iya, tayar itu ya. Jadi udah lepas ya. Oh, udah lepas ya? Oke. Tarik lagi. Oke, tarik. Dari tongkang 68 ini. Oke, sudah menjauh ya? Oke, saya mulai tarik ke belakang. Tarik.
Oke, tarik lurus biar awalnya ke sini, dia ke kanan dia. Potong begini. Nah, kita tarik terus sampai dia terbuka dulu sedikit. Sudah lepas tongkat semua ke depan ya. Sudah. Nah, luruskan dia. Atau kalau nanti kalau sekitar 15 meter sebelum bebas kasih tahu ya, biar saya stop ya, langsung siap. Kita langsung korek, saya korek. Korek. Tambah rapatkan ke tongkang 89-nya. Oke, Pak. Sudah 15 meter lagi ke belakang. Arah aja. Berapa speednya? Speednya berapa speednya? Speednya 0,9. 9 ya. Oke, sip. Buridan, siap-siap kita connect iris korek ya. Buridan. Siap, sudah lepas tali di belakang. Tongkat kita tinggal 5 meter lagi ya. 1 meteran. Oke, lepas tali buridan. Lepas tali belakang. Lepas yang dari sana, dari belakang sana aja, lepas. 5 meter. Oke, siap connect sekian ya. Boleh juga kalau bisa dilanjut sebenarnya semua langsung kali. Sekarang langsung naik ke kapal. Naik sini aja bagus. Lempar sudah sekali. Masih jarak sekitar 30 meter. Cepat ya, saya langsung standar di tongkang kalian yang di butangnya, yang di tongkangnya. Oke, cepat korek ya, sebelum dia sampai ke sana. Sampai sana. Oke, jauh-jauh semua sip ya. Sudah Mas, mana jauh-jauh di situ Mas. Masih 15 meter ke belakang. Oke, pas aja deh. Coba jauh-jauh semua dari sini, jauh-jauh semua dulu. Oke, jauh-jauh semua. Sampai sudah.
banyak di depan kayaknya motor kita ya. Tidak, sudah saya suruh ke belakang tadi kan. Tapi masih juga di depan lumayan. Trimnya Berapa trimnya? 25 cm. Nah, itu kan kalau dikit kan. Ini paling tidak 0,7 paling bagus. Anu yang bikin salah itu batu di belakang. Apa itu? Iya, namanya pos kan? Iya. Oh, sini lagi mati ya. Iya, tapi dia sembunyi itu batu dekat lapor. Ada anu, maksudnya iris dia naik. Anunya itu macam. Nah, bikin lama. Batu dia mau sendiri ini bisa. Kayaknya satu lebar nih, tapi dua. Tapi lama sekali tadi kalau dia pantau terus dipasang. Nanti saya tutup iklan, tutup ya. Itu kan dia. Iya. Terus saya anu saya bilang maling di mana dia di belakang saya tuh Bagi-bagi lah sih gitu. nggak tahu saya. Ya, boleh tadi bagi-bagi lah. Kalau saya bingung saya mundur jalan pas ada saya bilang ya asal itu pandai saya bilang dia itu ya anu nggak bisa saya dulu sini suruh pindah sana cip kamu lebih Nah, ini saja. tunggu dulu lagi mau kamar tunggu dulu lagi mau kamar baru berangkat kita dulu ya jatuh di gue Berarti juga kan? tetap 70 ya Iya, berarti